Coucou tout le monde. Alors c'est pas un live que je vais faire en direct, tout simplement parce que je me suis aperçue que j'étais rentrée avec la palette d'une copine, sans faire axe près, qui est cassée. Et voyant ça, je vais tenter une réparation. Donc voilà, la palette est vraiment cassée de partout, partout. Donc, je vais lui faire la surprise de lui faire une réparation. Voilà. Donc je n'ai jamais fait ça. Mais j'ai regardé énormément de tutos par rapport à ça, donc j'ai envie de lui faire la surprise de pouvoir lui réparer sa palette pour qu'elle soit toute belle. Pour l'instant, je fous un peu tout en bouillie. Je vais carrément la transvider dans une petite assiette, ça sera mieux. J'arrive. Voilà. Donc, je vais vider celle-ci là-dedans. C'est bizarre, il y avait un trou normalement là-dessous. Je crois qu'elle a dû mettre le... Oui, c'est ça, je crois qu'elle a mis les étiquettes sur les trous. Bon, alors je vais pas lui démolir. Je vais tenter de lui retirer... Le seul hic, c'est que c'est pas fait pour retirer comme ça en fait. C'est vraiment les... Alors déjà, je vais la vider entièrement comme ça. Voilà. C'est pas grave. Hop. J'ai même pas d'aimant. Ça y est, j'ai réussi. Voilà. Vous voyez, il y a un petit trou normalement là. Là, on le voit bien. On voit bien le petit trou ici. Mais en fait, il a été bouché par... elle a mis l'étiquette là. Donc, j'ai plus accès au petit trou. Vous voyez, sur la mienne, sur ma palette, ils sont bien visibles les petits trous. En fait, vous venez avec un petit pic et ça pousse l'ombre compressée. Donc, je vais mettre de l'eau de rose. Voilà, comme ça va réamalgamer l'ensemble. On va vraiment tout recoller en fait. On va faire une pâte. Et ensuite, la pâte, on va venir... Je vais carrément, au lieu que ça s'évapore, on va carrément venir la réintégrer après dans le truc. Elle va être trop contente parce que je sais que... Oups, mince, ça a giclé de l'autre côté. Je sais que ça la saoule à chaque fois de voir ça. De voir que son truc, il s'est cassé la tronche et que au final... il faudra que je la laisse bien sécher. Une fois qu'elle aura bien séché, je repasserai. Mais il ne faut pas que je le fasse en live parce que sinon elle va voir que je lui prépare la surprise. Après, elle va me tuer. Alors, il est là. Ça change déjà. C'est déjà beaucoup plus lissé. J'arrive à la remplir. Ça va lui faire comme une palette, comme une ombre à paupières toute neuve. Ça, je vous ai dit, hein, l'eau de rose, c'est génial. On s'en sert vraiment pour plein de choses. En plus, du coup, maintenant, dans son ombre à paupières, comme elle dit souvent,
il y aura un soin qui sera contenu dedans. Alors maintenant, on va aplanir. On va vraiment rentrer d'abord bien dans les bords. Je fais en sorte que ça rentre bien déjà dans les bords de toute l'ombre à paupières. Voilà, maintenant, on va remplir et aplanir. Parce que le but, c'est que rien ne soit perdu. Après, je vais lui nettoyer toute sa palette. Et ça va lui faire comme une palette toute neuve. Alors, allez mon petit matos, merci. Voilà. La première ombre, elle est faite. Après, il faut vraiment que je la laisse sécher pour bien la nettoyer. Voilà, la première ombre, elle est faite. Donc là, ce qu'il va falloir, c'est que je nettoie du coup ce qu'il y a là. Pour pas que les couleurs, elles se mélangent. Et que du coup... Oh, je sais avec quoi je vais nettoyer. Je vais prendre de l'eau micellaire parce que sinon, la lingette, ça va laisser du gras. Et je ne veux pas laisser de gras, sinon après elle va pas pouvoir utiliser sa palette. Et ça serait bien dommage. Donc l'eau micellaire, c'est ce qui va être le plus adapté pour nettoyer ça. Hop là. Ah, qu'est-ce qu'on n'est pas prête à faire pour les copines, hein? Là, j'ai enlevé le plus gros. Maintenant, j'enlève ce qu'il y a sur mes doigts aussi. Vraiment, l'idéal, ce serait de le faire avec des gants en latex. Mais je n'ai pas de gants en latex. Hop là. Maintenant que mes mains sont propres, on va pouvoir passer à l'autre teinte. D'ailleurs, hop, il y en a deux qui sont tombés là. On va les récupérer. Je passe évidemment la cuillère aussi. Celle-là, elle a vraiment souffert sa race. Celle-là, elle a vraiment souffert de ouf. Ah, crotte de nez, j'ai pas nettoyé mon pinceau. Alors, elle est où le micellaire? Elle est là. Hop. Alors, je vais mélanger. Je vais nettoyer mon pinceau pour pas mélanger les pigments. Voilà, tac. Celui-là, il va à la poubelle. On est sûr de ne pas mélanger. Un petit papier toilette, je sèche mon pinceau. Voilà, et là je vais prendre le reste de la palette.
On va récupérer vraiment tout ce qui est tombé. Donc là, dans celui-là, il n'y en aura pas beaucoup parce qu'il y en a beaucoup qu'elle a perdu. Alors, je vais enlever les autres aussi. Oups. Les autres pigments. Je sais pas trop comment je vais nous prendre par contre pour les retirer ceux-là. Comme ça. Comme eux ils sont pas cassés. Hop, ça les a fait descendre. Je crois que je vais devoir venir avec une aiguille. C'est pas grave, je vais le faire après. On va déjà se concentrer sur la réparation avec l'eau de rose et la cuillère. Il n'y en a vraiment pas beaucoup pour celle-là, donc il faut vraiment faire très attention. Hop, voilà. Je vais remplir maintenant l'ombre à paupiettes. Comme je vous ai dit, celle-là, il n'y en a vraiment pas beaucoup. On va vraiment remplir tout. Oups là, que ça ne se casse pas la figure. On va vraiment remplir tout le fond. Déjà, pour que ça parte pas en cacahuète. Je récupère même ce qu'il y a sur mes doigts, s'il te plaît. Hop. Donc là, celle-là, je vais pas pouvoir la mettre à niveau top de chez top, enfin aplanir partout. Parce que il a fallu l'étaler vraiment partout pour que ça soit que le pigment soit rempli en fait. La petite plaque de pigment elle soit remplie. Pas que le pigment bouge à l'intérieur en fait. Donc, ça donne ça. Hop, donc lui je vais le mettre à sécher. Je vais nettoyer ça. Je mets aussi sur mes doigts comme ça. Hop, je nettoie les doigts en même temps. Parce qu'après on va passer au nettoyage de la palette. Mais pour passer au nettoyage de la palette, il faut que j'enlève les deux dernières ombres à paupières qui elles vont très bien. Donc je vais aller prendre une petite aiguille. Ah, quoi, peut-être si je pousse avec ça. Ah si, c'est bon. Hop. Alors ça ici. Voilà. Hop là. C'est bon. Donc maintenant, on va passer au nettoyage de la palette. Il y en a partout.
Ça, c'est l'inconvénient quand les palettes, elles pètent, sans faire de jeu de mots. C'est qu'il y en a partout. Donc, je pousse bien les pigments là que j'ai mis à sécher. Après, je vais les mettre en express sur mon radiateur. Hop, je vais les mettre sur mon radiateur. Je vais mettre juste un petit papier toilette sur le radiateur. Voilà, comme ça ne tâche pas le radiateur. Voilà, c'est mis à sécher. Alors, je vais reboucher mon eau de rose, j'en ai plus besoin. Voilà, et maintenant je vais utiliser mon eau micellaire. Je ne vais pas l'appliquer directement sur la palette parce que la palette, il y a du carton dedans, donc on va éviter de la noyer. Je la mets sur mon mouchoir. Alors, plus un mouchoir ou un chiffon. Pas de papier toilette, sinon vous allez laisser plein de petits morceaux et on va éviter. Là, c'est vraiment un gros dégrossi. Je vais nettoyer mon pinceau aussi. Et après, je vais mettre de l'eau micellaire aussi sur le pinceau pour aller vraiment gratter l'intérieur des petits contours de palette. Voilà. Ça nettoie bien. J'ai hâte, elle va être trop contente. Vous avez vu, hein? Crasse-pouille, hein? Ça, c'est vraiment l'embêtant quand on a les palettes qui cassent. C'est que ça devient crade. Enfin, c'est pas crade. Ce qui fait crade, c'est qu'il y en a partout. Mais en fait, c'est pas ça. Ça reste du produit qu'on se met normalement. Hop. J'y suis. Oups là. Je vais bien décoller ce qu'il y a dans les rainures aussi. Alors de base, j'aurais pas dû utiliser mon pinceau fluffy, mais mes enfants m'ont piqué tous mes autres pinceaux. Ça a déjà une autre tête, hein. Regardez. C'est mieux, hein? Es mejor. Voilà, ça c'est génial. J'adore faire des surprises comme ça. Elle va être trop contente. Ça, elle va pouvoir présenter ses petites ombres à paupières sans avoir honte. Quand elle me disait à chaque fois, elle avait honte. Oh, je peux pas présenter ça, regarde dans quel état c'est et tout. Ça va lui faire immensément plaisir, la connaissant. Voilà, donc là, maintenant, il faut que je nettoie mon plan de travail. Parce que la palette est propre, il ne faut pas que je la ressalisse. Tout simplement. Les deux ombres à paupières qui fonctionnent bien, on va les mettre là. Il va falloir que je nettoie aussi le dessous des ombres à paupières qui sont dedans. Donc là, déjà, hop, je vais mouiller. Avec l'eau micellaire. Bloc opératoire. C'est vraiment ça, hein. Ça fait vraiment bloc opératoire. C'est un truc de dingue. Mais je nettoie mon bureau à l'eau micellaire, s'il vous plaît. Je démaquille mon bureau. C'est un truc de dingue. Hop là. Voilà. Aujourd'hui, c'était activité restauration. Restauration de palette. Tac.
Et je vais me passer les mains aussi à l'eau micellaire. Alors pourquoi vous me dites, mais va te laver les mains directement, ça évitera de gâcher de l'eau micellaire. Ouais, mais en fait, les pigments, ils accrochent tellement bien que même avec le lavage des mains, ça ne part pas. Alors qu'avec l'eau micellaire ou avec des lingettes démaquillantes, oui, ça part. Après, quand vous avez vraiment des pigments plus gras et tout, l'eau micellaire, ça suffit pas. Il faut vraiment soit les lingettes, soit le baume. Le baume démaquillant restant quand même le summum du démaquillage. Ça vous enlève tout, le waterproof, tout, machin. Voilà. Donc, maintenant, je vais nettoyer le dessous des palettes. Des pigments, plutôt. J'ai un côté qui est quand même trop haut, ça risque de déborder de la palette. Je vais aller carrément chercher un couteau pour le lisser. J'arrive. Bon bah non, j'avais pas plus petit, alors par contre je vais le prendre comme ça parce que si jamais Facebook se rend compte que c'est un couteau, eh ben ils vont me gerter. Ils vont me virer du live. Voilà. Voilà, là c'est plat. Là, ça va éviter de déborder dans son truc. Par contre, il faut vraiment attendre que ça sèche. Avant de la remettre dans la palette, quoi. J'aurais trop kiffé mettre un coup de sèche-cheveux, mais mon fils m'a cassé mon sèche-cheveux. Voilà. Non, ça monte encore. Voilà. Là, c'est bien tout plat. Je le remets à sécher. Voilà. Je vais les mettre dans les palettes maintenant, enfin dans la palette. Et je vais la laisser sécher dans la palette. Alors par contre là, il faut que je me renettoie les mains. Hop là, il faut que j'enlève les traces aussi sur le couteau. Oups là, attends, parce qu'après Facebook, ils vont me... Je vais me faire matraquer. Oh, criminalité, criminalité, criminalité. Le truc a rien à voir, c'est juste pour réaplanir du maquillage. Le truc a vraiment rien à voir avec la criminalité. Mais bon, c'est pas grave. Alors, je renettoie mes mains. Il y a beaucoup de nettoyage à faire au niveau des mains. Hop là. Ah, mes mains sont quasiment propres. Voilà. Hop, je les sèche sur mon pantalon. La palette, la voici, la voilà. Donc là, elle est bien propre. Hop. Et du coup, on va pouvoir mettre. Alors, voilà dans quel ordre on va les mettre. La plus foncée. Ah oui, mais non, il faut que je remette dans son ordre à elle. Bah oui. Sinon, ça va plus correspondre au... Ça va plus correspondre au truc. Gifted, je crois que c'est celui-là. Ouais, Gifted, c'est là. Ça correspond aux étiquettes qu'elle a mis en dessous. Gentle.
et slick. Mais de toute façon, il reste qu'une place. Vous avez vu? Et maintenant, ça part sur le radiateur pour sécher. Voilà, et je vous ferai une petite photo de quand ça sera entièrement sec. Et je vous montrerai avec le pinceau comment ça fait quand on utilise. Mais je pense qu'elle va être trop contente. Ça va être trop bien. Voilà, je vous fais des bisous.